Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel saya. Jangan lupa like dan subscribe-nya. Tetap support saya agar semoga channel ini terus berkembang dan saya berkarya untuk membagikan tutorial berikutnya. Oke, untuk video kali ini permasalahannya di mobil Lexi ini power window enggak terkunci otomatis. Oke, ini biasanya kita tekan rem akan terkunci otomatis. Ini tidak terkunci, tidak terkunci ya. Sekarang rencana saya akan membuka dotrim untuk mengecek permasalahannya di mana. Oke, simak terus, jangan di skip videonya. Let's go, kita buka dotrim. Oke, untuk membuka dotrim kita buka baut dari penarik. Di sini kita congkel. Obeng terus sekarang kita buka dotrim. Kita buka. Oke, ini sudah dibuka. Terus saya kencengin kunci manual ini. Kita coba. Tadi nggak terbuka ya, nggak terkunci. Sekarang kita coba kunci di remote. Oke, berarti permasalahannya goyang di kunci manualnya, posisinya nggak tepat. Sekarang udah bisa terkunci. Sekarang kita pasang kembali dotrim.
udah terima kunci otomatis yang main apa enggak ya. Kunci dia main ya. Oke, udah jalan kuncinya. Kita coba buka dari sini. Oke, sip.